No, wait. Okay, cool. Lights out, lights out. But I did this. Okay, cool. But lights. Zako is right, ne? No, sir, quite you are right. Okay, show. Come in. Thinking we say Busa no. Yalo mchitu funa pina hlale phansi nje. But I did this. Who's it? Who's it? It's a fellow stoner, ne? Thank you for having us. I want to ask you, when was the first time you sitting in Chinese world? First time you sitting in Chinese world. And then secondly, one follow-up question, when was the time you sitting? Now let's go. First time you in Chinese world. Yeah, bo. Yeah, true. Like it's ninzi stories and sango yami. Yeah, but ke first time sithi bayabonga ukunitshaya izoli to the fullest hle namajita kupholiwe isikhathi se-COVID yabona qala mina utshaya like to the fullest yabona to the core to the gym bona like yeah man ngibangaphi siba 7 at that time yabo so my G indlela sasichanga izoli like izoli sasiphela sebeliever kuyo baya bra na believer baya bona le way so bene COVID inchale kaka yazi why never kwaphume study by marijuana lessons i-COVID don't belongs izulu qonda kubo mamela ke kumna ndifuna ucacisa indlela nandichaya ngayo jo yabo ox ngokuthi bukhulu ispecs la yazi sikela ngathi thetha no-views nawe okay cool I'm back wheel kubo but yeah jo bra so by 7 bra jonga kuthiwa mose iweed boni yasipana sijwejo sesipana yabo hlonyane yasipana yabo khala la sipana jonga Brian indlela sasichaya ngayo la we sasibane bag like bone mhlawumbe 5 yabo siba 7 mas so funeka beninzi yabo so sichaya ngethambo yabo like uqala kwami usivuma baya yabo ngiyachaya ke ngoku yabo ithambo la ndawo ngimchaya ngedolo kanye andiyazi but eliphumelisayo ba eliphumelisayo ba ewe kube uthi yes yes yabo nabo Paul eneke ujonga ibethwa ke ngoku le wiba si ijug yabo ye refresh yabo bejug emhlonyane yabo bejug ekhala so uchaya izoli ugqiba uchaya ithambo lakho yabo siyazinyanga bra sasiphangela bra at that time like silwa ne-COVID it's not like yayiyijoke uba uzithi ndengungoma s-COVID ne qala kwam uchaya izoli ke usatshayela lolo anayitshaya nyanyange so sendizivuma ke ngoku kwafika le kaka uSims yabo uSims ke ndisuke ehanki yabo jalo mini bra mani lo mini bra ya jonga ndisuke ehanki yabo kukho jonga ndiqale ndikubalisele lezoli kuthiwa zindlebe zebhokhwe yabo yasehanki injanga describe xa ibomvu yabo ibomvu kuthiwa ngoxaba yabo phayana ithengiswa ngoxaba yejo idef thethwa kuthengiswa umsutu jo mali 20 rand bag yeah but that's the most expensive shit yeah bomvu jo like nansi asifumani red means danger but masiyeke le ba red means danger uqala kwamuzana le kaka yathi yeta mzi mina ndafika maphawela cala yabo inqala dlamini yeta mzi jota yam khona izole entsha yabo xa indlebe zebhokhwe yaza nayo le kaka lenwana lawe ziyi-2 yabo yenye egada ingomo kwakwingomo phaa kum endlini but asekho yabo so igada ingomo phaya
ba hanza ma sochale we nyana ithethisa ndimnazo yabo ndapheka kaloku Uphekiswa ntoni? Wenzela ntoni ke ngizopheka? Kaloku masibulale kaloku bethu eleo kuba mazizona zise ne-weed so mnandi grand moso pheka ithethisa Epatini yakwazi ucinga lo mjidi. bethu fanele jo wabuza nakubani na ukuba ngubani ophekayo mfihlo kunxilwa dani pheka mesho And the chicken and that night, that day. pheka mesho Yeah, now the chicken, by the way, kalau puma off ramp pegi M17 kau tengah pegi tu. The chicken busi pegi ni ngapa ngala 30th. Kakas, 31st kakas ni. Lah, don't, ameva. Yeah. Ni mesti tas frying chicken lah weh. Because I think this ni masih chicken sesuatu sih cakap soto. well Apa yang kalau betul macam ni? Apa sah? yazi butas nzangu nibethanga le we andiyana besithanga noni Nanti kalau kau ziphun kunci. Kita mengkasih chai. oh yeah okay you belibele jaya yeah so jole kaka kaloku besazana le we yabangalo nansi iglass so ke ngoku ifika le kaka yenwana yabo so sipheke mos yabo okay sichaya lezoli hebra sachaya sagrena ushushu wamasimba njani sachaya sagrena after zigrena isatya sabeka phansi sahlala nami ndizimamele mos yabona ujola shushu ngavani yabo yona qala uyivale wengqo ajonga ayayibomvu nyani le we bona phofa ayisubibomvu qha obaboya yabo kuthiwa yi-ashi unola kaka baboya bayo fonini ya ila we yamasimba Ayatangi menye. Nindi kunyiswa. Pepo belichaya. Le. So, hey don't shake don't check to Really black. yabo lefanele yabeka phansi izinwana yabo yasheka mos phaka ubendlini abameke hey yathi gqi hey one le ikhaphela ingoma phaka umendlini tamse hey tukuzethu uwelo maputana hey go uzethu uwelo maputana hey go uzethu John, yaba inyabra yabo bakube hayi kala chibi yabo so khona le ndlu leni la courage yabo ayibona phakwe la courage neni be la veni ngapha yawo uyabona phetheni xa likroba pha yenyale kaka nansi wile ngomizuzu aziningi ndwa fanele ubuza kum zisonayo kum yabo okay nyani ndibuye ndibaleke engqongqo bihlawundi ndibaleke xa ndifika kule ntwana ye bra yophala ntwana bra like amasima jo caba iye hawa yabo yabetheka ndlebe yabo elityeni so yakrazuka mizuzu Khasi ndawo khasi yonke kanye. sibana wari but khazike Tells man. khazike indlebe manje bo so iyopha la uyabo ithwane xa inje the lost ngalibala ba ndi high andinaqala ba high elihlobo ndi high nomntu endiqala uhlala naye yabo uze nenzangu kum ndiqomba what if nam ndiwe hey jolo wait fondini like jo serious ngo hey wathi qomnye sister ngomcuphi yabo uhlala pha esibangweni yabo wathi gqibaleka la way hayi man uthani yabo ngqweni lost la way ungathethwa ngezoli apha yabo bona into yikayileyo yabo qha
Yo phale ntwana ndoyika zabanjwa ndinye ngeholiday yayikona loo nto bra uhle nodabawo nobani yekajolowe bra Ngizolandwa. bra awubanjwa usebhayi ebanjwe emakhaya kave loo nto bra nqoma thixo wam okay hayi nyham akho mntu uthetha leyo kwathiwa hayi into yakhe ndaqoma nice but kunice yabo uba ndisukile kulaa weni but ngamasimba la adalekileyo yabo nyham sayithatha sayisa ngokwayo but apha endleleni aphinde yaphakama laa nto yabuza ntumbanga noyaxolile kusibabile segoduza yafre awurongo Ngabala mshini iyafana. Igama lakhe maputana hayi nona yam leya nona yam leya yhu andisuka kude nayo leya Bana basibukela ngilamshini lepha kula vlog. ubana Bana basibukela. oh bikla vlog yapha ehanki itshaya izoli phana wila upha etoilet yeah otherwise Ndine-question kule weni ithethayo. Which one is better xa uyipheka or uyifaka kwilekese nebhuzi or uyitshaya raw? So, yazi mna bra umna okoko ndatshaya izolo yabo zange like I feel like the topic it deftarh yabo but kubo okoko ndatshaya izolo yabo zange like ndayitya ngendondoni ile kaka yabole kaka yabole kaka ajuice wam lo 99 bra from eskela bra primary bra lawe nomtshita bawuthi mna nam masithi ayithethisi bandithi mna nam masithi ayithethisi so selawe basizama fonini ayipholelwanga mhlawumbe ubone siyapheka nje just nje yabo yalipisa nje kule man ufaka enye pha nje tabile noma amagqaba bayithuka izinto nonezithi ubone nje pha yabo ayithethisi ayibona phambili yeah so ilawe now wenza lona ngala wine yakhumula ngalaminye le 21st. Sasevela uthenga ibhuzi yebadi. Ithi yemani abazoyikhumbula le bhotile iyi-1 asiyisele. Uthi akho mntu yaziyo bawuthenga utywala obungaphi le bhotile. Ayisela la bhotile. uzede man dog. so khona umtshita wapha dogs yabo thola kaka yantatsha yinyimini ba mna nam ukrenda ashapa ayithethisisazo ndajike lapha kum ndayapha kuwe xa sifika pha ndamatsho mna nam yatsala ndiqabile ibhotile kaka phantsi kwebhedi yabo yayivula yaluma isiciko yayibeka ecaleni lo we nqoma lo siyayiva sobayithula we yaqoma kubo nam ndithi kubo pha ndiyoyika nqoma kwenzeka ntoni khona la we yabo qomele kaka after le bhotile imbula lendinye apha okanye nguzethu hafu ndithu yamasi ndishona kaka ebetha mna nam Ibole pisho kala. Eble shot ngiyaya. yabo bethe emqaleni mna enijonge bethwa la we miwe yes Two men. Usibanga ntoni? nix fane sijongene Kopi kanye nje umthwalo. forloni Inhloko. From bottle to mqala. sijongene kuthiwa ye awundiva nithini incoko Sesilunyiwe icipho. dala jonga le wejo bra ndingene elanukeni erumini yabo ungena kwami erumini pha because iflat back ungena kwami automatically kaka hey mna nami wazenkrene uskasi la we bone la wehleli ngalewi apha yabo vala umnyango la kaka vala umnyango yabo yayazi vala umnyango pa sikho qoba kwaqaphuka ke ukwenzeka ishite ukeza sikhathi zenononze nezikhothana yabo At the same time. nazatyikimba la wepha zizikaka la we yabo siqhawuke amasimba mos and izingcola pha ngokwajuice ujomna nami sami sozimorazinye wena usipotilo uzobani uzothi hayi bani uzothi hayi mntanami asabe
xa sifike zikaka zigalelana nge-ultraman fonini phazi phambene bamba ngebhanti irhazula i-200 laa nto ubhanxekile urhazula i-200 sekisa pale mali phambene le ntwana eqonda i-200 kodwa ushiya ifriji embi umnqondo wakho kokwabo yeke ifriji embi irhazula i-200 ngoku le ntwana qha ndiyidinga ngoku le weyi wayengayinikanga irhotmani ke ane ndithenga ndayipha le rhotmani yabo heyi yayiphumela lo we ndandithenga ndayipha le rhotmani yabo naye iqomba okay azayipha inye nam 200 wes yabo yebo irhazula afo sazibetha zayigqiba sasithathela ikhavela sama sotshopa ku-achus aloyiki bafethe lona zimbuyele ke ho njani nazithatha kamnasini yemali amjita kuqala zayaphi ikhavele ezizathatha akalo sathatha ikhavela sathi sizasikhupha ngeshoti okay zabuya ara azi isikhothana musinomani nyani sahamba zothenga nyani zathenga zabuya ngeshoti qoba nathi sadlala nazo ke sigqokile kubo eziphi anditshintsha lo efonini sibamba ke uthina sitori bancima sozikhothane mosithina kusapana ikeyiki kaloku wayi nizolahlana fika nansi ke ulenwana ithetha amasimba bathi la majita ayalamba bona sendinikukeke yabuze imani manolamba yomqondo wakho ngibulala kaloku nanamtsho iphambene le weziyenzayo otherwise so how about iphile le wey sapanezi sanozilahla instead nikani irhotmani sayicosha nyani isolaka ntano sidake ndiyakhawuleza ubetha yabo but yabo khona ezamini yabo hayi gezi hayi yekilale ba yabo khona la hayi phone ngiqomba hey hafu bone usefondini yabo khona ze hayi man yabo phone ya itsho yabo sanqanda sithini hayi yabo hayi jonga ecaleni yabo tsek ngoba uthi ulindele ibithini qheke ezinye ulindele lo gaga ke any movement ozanayo yabo but ke kasikho lapha ansekho ngezo zinto otherwise ngofuna kakhulu wo bra ngonyaka besithi waqala ungayitshanya insango ke ngoku because 2019 kaloku 2019 2020 na yo okay angifuba mfene ngibuza umbuzo ngaphendula nama ngiphendula wena iqale nini speech thank you madam fuck yo unekaka yo legendary yebo khala abantu legendary tawuleni luchaye nenzama yo mna long story short ngichaya kwabo yothengisa ngokuendlini fu hayi mina new businessman dog I'm not ashamed like things inside ufuna ping number yami lonyaka one the year mina laqala 207 abanye abantu babenqomana ama-napkin I want to tell you the story behind. It doesn't matter whatever. Yeah. I feel like we here to share stories. I want to share the story. So you will like okay cool. I was one of those guys, the smartest guys in scale. So when we go out, this was in scale. I suppose college is expensive, man. You go to the pie. I got. Ekotengwa is a pagod. Ekotengwa is a pagod. We like the smartest guys in scale. Uswayini ke ngoku businessman. Cha busitotini athengising girls. Umsupport uyachusa man ngifuna ubiza ngegama mbebo. Yeah. Sharp. Aphinde ke ngoku umjita athi speech and ungithembile yonke iconfirma ngami in a way. Because yabona igilane yami. Ngiyaniphambanisa ngiphezanisa ngestory sami. Lenza ngiluze ingqondo. Bendindaba. Can I do it before losing side the fuck? Like, and understanding facts otherwise because so long she okay cool like we like
pretty much best friends, yabo. That's good guys, so too and all that shit. So I think the device is old. Ungayisi ngazo ngisupporta juice wami. Mina was one of those guys. Xa ndifika mna benifunda indyebe sine secondary. Fuck it, benifunda indyebe. So bengaxa ndifika mna was one of those guys fike ndithi kaka. Kuyakutseya khona kodine ntoni but ndithi kaka papa kwenu ndihlekisa nonke. The picture yakho mncinde la. Guys, understand like I think it's natural, you know, right? Sure. So let's go and try nje baphakathi kwami nento I'm like I wanted to try this shit because ngibona endlini because from time and all that shit. So uqale ngawo uzotshaya izinto. No, angayichayi ngawo. Enjalo ngazi ngithi bengibeke time asiqale ngawo. But asikho lapho siphinde base kuzo story. Fast forward ke ngoku lamajita ke ngoku umjita avayise lezolo phakathi kwalamajita ke ngona like nigga. Okay cool. Khandiphe lewe ndifumane lewe. Khandiphe nesi private apha kumeni. Xa ndifika apha kumendlini ntachayi. Ndichaye le nto man. Believe it or not, zange ngikhunye the first time. You know? I don't know, man. Zange uqhunywe yintoni? Intsango. Ivela no akaloku No, ndayibona idyatya. Ndayazi idyatya. Fortunately enough. Yaphunyisa idyatya but bengayazi amagama azo but like at that young age bengikwazi uzibona ngikwazi wathatha intsango. Intsango lokuthi ngisojuice wami. Okay. So from that's why yebo. Kaloku lena ndibuya kaloku mna negazi. So size toilet from a toilet umjita ithengisa izolo. Okay. After ithengisa izolo umjita I'm like nigga can't you play no can leave because I'm like in a curious mind, a natural person like love and curious. So ke esikhathini umjita class fire so class good guy ngile zolo ngibambile zolo xa ngifika pha kumbi private ngafika pha kumbi tech ndini ndindlu yasekhaya I'm gonna smoke that shit. Fike kuqala ngiguqe straight andithethi nabani ngiguqe straight afika ngisivalela from ebhek ngachaya boy hlala. There was no table unfortunately. Okay. Hey dog, nothing happened. Sober as a minded, what not judge. Next day, the poison up. Iphazamisa igama lakhe. Can't pin man because anivanga lento lena yabo. Anike umjito the second time. Xa nika the second time, you know? I'm a flame. Really? You know, when they say a lot of shit happen, bro. I know, man. Funny enough, that's about the second time, and the same shit then, but it's the same routine. Could straight and take na banana, cherry, nothing. Na banana. Can't figure out my engine. That's deflating from my peg. I relax up for his chai. Massively flat. I like it. Iman and Yaz. Come on, chickens in here. When you're close, it's in here. Hey. Sandlebe boy. Thamsa sandlebe kamera yazibazizo nje. Zumla negazi. Ebola kaka. Ifoni inyawo zami zangathi zibhoring. Kwenzeka nto inyawo zami. Zaspin inyawo zami. Hey, ngikoma phakama. Ndaphakama mfuni ndafika endlini. Xa ndifika endlini bethi spring cleaning. Wafika unozala pay in mind I was one of those niggas ngafuna ukucleana now one endlini. Uba kuthunywa abantu ukuclean izitya ndiphuma ngapha mina. Thoma zizitya. Yefoni bethi spring cleaning. Ngafika unozala confused endlini uba and then ufuna ntoni like ungathi ndizomqhatha ngantoni like hayi ngikho kulondo leyo. That's my only shit and remember ngaleyo nto ezolo dog. That's about after that ndayeka. So ke question number 1 lo uqala kwamshado 2007. Question number 2. Uba sitona samuza accept manje sitona that was 2011. Kulapho ngisevasi the freedom. I'm like yeah I wanna go. No one's gonna tell me shit. I've earned this shit. I've earned this freedom of my regular institution. So everyone's like, hey. I'm like, hey, but the culture I'm Louis. So now for my little freedom about like I'm a stone again because the same thing is a conada. The culture I've been seeing Rasta and Truman and Amarasta and all that. So
That was me and my story, question number 2. And hoping I didn't take over too much than 4. It's mommy. I'm captivating, man. Why is it you? Someone in a perform, I don't know. Sound also, eh? Bra. Vele what defensive lo mjitaba. Oh, no. Yeah.